Hello viewers ho, welcome back to another video. Tunin robot thusim Chappie kiti hi ana sei u hite. A film kipat pat chun South Africa gam hung kimu in, hichea chun crime hi ana sa lheh jenge. Government in jong a control jou tapon, gamsung chu kitha kimat guchat chu jong e vadung abang jeng tai. Hiche jeh chun police department ho hin akithopi diuvin robot ho hi angaicha tauve. Chutile police lah a jong athi amang lhom dom ding, chule min jong akichat dom ding ahi. Hitichun company khat order abol uvin robot asemsah tauve. Scientist ho chun robot tamtah asemdoh tauve, chule engineer Vincent kitipa hin robot lentah khat asemdoh e. Hiche chu mihem in inmuna atoumuna kona nomtah a control thei ahi. Hitichun robot ho chu ahin mangchauvin operation ahin pan tauvin ahile robot tamtah jong chu akisukha dimset e. Chule robot khat chu repair bol dingin ahin polut uvin repair abol paipai tauve. Hiche jou chun drug dealers ho ahung kimu in, chule lamkah a chun a drugs ho chu ajah pa tan lah thei asoh tapoi. Hijeh chun drugs kilah dingte chun gangchela ka sumo hi nahin le diu ahi atin, meipum a chun ahung kidoito tauve. Hiche pettah chun police ho le robot ho chu ahungin ahung kikapto pan kit tauve. Hiche gang leader asam kiphe pa chun police robot repairing hung kibol chai panpan pa chu akapse deh kit in ajam mang tauve. Chuin hiche robot chu repair a dingin ahin polut kit tauve. Ahinlah hiche robot chu ahahset val jeh chun semphat jong chu baithu ahitapoi. Chule a battery jong ase in hiche robot chu system ho update dingin akoi tauve. Alangkhat a gang member ho chun drug dealer Ninja le aloi ho chu akol in, aganathei pena kasum chu nahin lepeh diu ahi, atiloule nabon uva katha gam diu ahi tin agih tai. Ninja le aloi ho jong chu alung akham lheh jengin, hoilai a hi $20 million ilah diu hitam tin akihou uve. Yolandi kitinu chun thil igu uva, mi ichom uva, guchat lahchat ibol loule sum hoilai ilah diu ham? Chule robot ho hi muntina um ahin, hijeh chun robot controller pa hi imat masat diu ahi. Chutile robot jouse deactivate ibolsah dingu nomtah a ichaloh thei diu ahi tin ahung kihou lha tauve. Alangkhat a scientist pa robot ho sempa amin Dion kitipa chu ahung kimui. Ama hin project chomkhat aboipin asun ajanin atoupi tan ahile ajo jonan ahung lolhing tai. Ama jong akipah behseh in CEO nu koma kisei tante tin ama jong alhai jel in CEO nu chu akimupi tan asei tai. Dion thilsem chu hiti hi ahi. Ama hin robot ho hi kihoupi thei ding le lunggel nei thei dingin asemin, mihem bang banga lunggel nei thei ding, feelings nei dinga asem ahi. Hitichun athilsem ho chu asei tan ahile CEO nu chun ahithei lou ding nasem ahi, hithei ponte tin asei e. Hijeh chun a robot nu mangcha a experiment bol ding jong ajah nom pon anom tapoi. Ahinlah scientist Dion hi alung atheh lheh in, kagimna kaphat suhmang nau ho hi athon in kilesah ponge atin, achanga guhthima experiment bol ding atitai. Hitichun robot se semphat dia hung kikoi chu guhthima akilah in, chule police robot chips ho jong chu guhthimin akilah in, agari a akihet in ahung potdoh tai. Ahinlah vangsetpi in lamkah chun drug dealers gang ho chun ana lamtin uvin, aman uvin, munthip lah khat a apui tauve. Hitichun avo uvin, meipum a adoi uvin, police robot ho deactivate bolna control chu athum tauve. Dion in jong police robot ho hi satellite a patna kicontrol ahin, eiho tham le thei dinga remote control aumpoi atipeh. Chuin hetupdoh ding ati tauvin ahile, agari a robot apoh chu ahin mudoh tauve. Khat hon jong ipi dinga robot hi napoh ham tin adong tauvin ahile, Dion chun hiche experiment bol dinga kahin kipoh ahi ati. Khat hon jong hiche hi keiho dingin neisempeh tauvin atiuvin ahile, Dion in jong hiche robot hi robot dang toh bang lou ding, mihem bang banga lunggel nei ding, chule thil phalama manchah dinga kasem kigot ahi, nangho man thei hiponte ati. Khat hon jong namphu in ipi pi hile tuhin semin kamit chang tauva nasem ding ahi tin abolsah tauve. Dion in jong upai umlou phat chun data ho chu copy abol in chips ho chu ahenglut in robot chu ahin sem tai. Hitichun robot chu activate ahung hi in chapang ho bangin ahung um in akichan ahi. Achaloh dan chu chapang ho tobangin aum in, Dion in jong hitabang a um chu, hitabang a um chu aginchat lou beh le agelkhel lam peh ahi jeh chun alolhing in akipah lheh jenge. Yolandi kitinu chun adei behseh in amin chu Chappie akisah e, hichea kona chu a film in kivo ahi. Chujou chun scientist pa Dion chu meipum a adoi uvin adada in anodoh tauve. Chuin robot kisemna company chu ahung kimu in engineer Vincent kitipa chun a robot design chu CEO nu koma demonstrate ana bol e. Ahinlah CEO nu chun alim alen val in bu neh hat val ding ahi atipeh in manchah dingin aphalpeh poi. Dion chun robot design thah khat asem kit in ahile CEO nu chun ahin dei lheh tai. Dion design sem chu mi jousen adei lheh in akipapi lheh jeng uve. Ahinlah Vincent kitipa chu athang athem in hichepa chunga chun akhanse kei kit e. Hiche chun security chip kalah ding nathilsem jouse hi kaban suhset ding ahi tin agih e. Ahinlah security chip ho lah agache le amu tapon, chule robot repair dinga kikoi jong chu amu tapoi. Alangkhat a Chappie jong chu drug dealers Ninja ho toh chun aumkhom in khat ho chun kidel ji, meipum kap ji ahil un ahi. Ahinlah Chappie chu chapang lunggel anei jeh chun akichan abol ngam poi. Ninja ho hin Chappie chu thil phalou bolna, thil guhna, mi chomna aman ding atiu ahi. Alangkhat a Dion chu Engineer Vincent kitipa chun chips le robot hoilai nakoi ham tin meipum a hung doh e. Dion in jong kin ijat kihet ham atin ahile engineer pa chun pistol achang umlouva chun akap in kicha hih in kandai nahi bouve tin adalha tai. Dion jong ahung kipatdoh in Chappie kimupi dingin ahung tai. Alangkhat a Vincent chun guhthim a anung chu ahin jui e. Dion chun Chappie koma thil phalou nana bol lou ding ahi, nang hi robot pha nahi tin ahoulimpi e. Chappie in jong henge hepu tin akihahsel in Dion chun Chappie chu painting bol ji ahil tai. Akoma chun Yolandi kitinu jong chu aumin ahinlah imacha aseipoi. Chomkhat jouvin main drug dealers Ninja kitipa chu ahungin Dion chu avo in hung kit hih in kati lou ham, tukal nahung kit le katha ding ahi tin anodoh e. Chuin Chappie chu gangster ho koma apuiyin gangster ho avohsah e. Chappie chun ichan geiya boltheina anei ham ti vetna chu abol ahin, ahinlah Chappie chu chapang tobang ahi jeh chun akicha in imacha alo poi. Khat hon jong songa asep un avo uvin meiya ahal uvin hitichun asugenthei tauvin ahile Chappie jong chu akicha behseh in ananan ahung jamdoh tai. Alangkhat a Vincent chun Chappie chu adelin agaman in agari a ahin pon chip chu aladoh peh e. Chappie in jong asuhset kigot u ahi ahet phat chun ahung kitomin ahung jamdoh nana e. Hitichun leltah le kichatah a chun drug dealers ho koma chun agajam lut e. Ninja in Chappie hitia abol chu Yolandi chu alunghang lheh jenge, alangkhat a Chappie hitia gam le bitna ahung jamlut chu akipah lheh kit jenge. Ajing jingkah in drug dealers lamkaipa Ninja chun Chappie koma ngaidam akithumin, chule nang le nang kivenna dinga hi kidel ji nakiti le angai e tin aseipeh e. Chuin thalkap ji ahil kigon ahile Chappie chu anompoi, ajeh chu scientist pa koma chu thilse bol lou dinga ana kihahsel ahi. Hijeh chun khatpan jong lungthim a abol kit in aphai, thal natham ahile mi natha nathei ahin, hijeh chun manchah dangdang ho joh hi kitil in tin manchah dangdang ho chu akitilsah tai. Hitichun Ninja le aloi ho chun thil guh pan ding, mi chom pan ding, sum hol pan ding chu ahin ti tauve. Chuin Chappie koma chun ajou jou asei uvin, ka gari min akigu e, hijeh a chu keihon kahin seipeh diu, nangin ka gari u chu nagalah ding tin atil tauve. Hitichun Chappie chun aseisei u chu abolin, gari ho chu avo in, anei ho chu namphu in anodoh in, agari ho chu ahin lahpeh e. Ninja jong Chappie thilbol ho chu akipapi lheh jengin, gari parts ho chu ahin kijoh in, sum jong tamtah ahin nei in, manchah thal hoi tahtah ahin kichoh pan tai. Nikhat hi Chappie jong lhasetah in ana touvin, Ninja in jong ipi nalhasetpi ham tin adong e. Chappie in jong kei robot kahin, nangho toh kibang pouve tin alhase kei e. Chuin Ninja chun, noma battery san chu namu am, nang jong battery kichai chai le nathi ding ahitai. Hiche hi scientist Dion chun nathi vahna dinga nabupi ahi tin scientist pa amudana dinga chun atil tai. Chuin Ninja chun ken athah kabupi ding nahi, nathi theilou ding ahi. Hijeh a chu kaseisei nangai ding, phatecha na natoh ding ahi tin atil tai. Chuin Chappie chun scientist pa jong chu amu nom tapon, drug dealers pa Ninja thusei chu anom tai. Alangkhat a Dion in jong Chappie chu alungkhampi lheh e. Chuin Chappie koma chun ahung tan ahile Chappie chun adonbut tapoi. Ajeh chu scientist pa chu amu nom lou ahitai. Dion in jong ipi dia neihou lou tam tin adong tan ahile, Chappie chun neihou tahih in, kathi vahna dinga battery neibupi hilou ham ati. Dion in jong, nang keu nahipoi, robot jouse hin battery akibu ahi, hichea chu hing jiu ahi ati. Alangkhat a Vincent chun robot jouse chu ahin ban suhset tan ahile, police robot jouse jong chu khatcha apha um tapon, chule criminal ho jong chu akipah lheh jeng uve. Alangkhat a Chappie toh Dion kihou laitah chun Chappie chu a system ho chu ahung setan, hitichun tol a chun ahung lhu tai. Dion in jong ahet phat chun gangchel in aset chai kah chun lab a apuiyin repair abolin, reboot abolin asemphai. Chappie jong akipah lheh jenge. Chule Chappie chun robot lentah khat chu ahin deichan, hiche robot a hin transfer neibol in atin ahile, Deon chu anom pon. Hiche robot hi artificial intelligence ahin, robot maimai ahibouve, ahivangin nang hi mihem tobang nahin, nang nachungnung joi atin ahi. Chappie vang chu alung ahangin alung anommo lheh jenge. Alangkhat a Vincent chun akihouna hon chu ana ngai lheh in, mihem toh robot hitia kihou chu adatmo lheh e. Chuin Chappie chun neurotransmitter chu akilah in, aman jong mi lungthim le lunggel ho mangcha a robot khat sem ding atin ahi. Chule Yolandi chu robot a soh din neurotransmitter chu akibusah in, a memory ho chu transfer abol e. Chuin Ninja chun thil gu ding le mi chom dingin ahin seiyin, hitichun amaho jong ahung kigong toh chet uvin ahung kijot doh tauve. Hitia rope abol pet tah u chu TV news live a chun ahung kiso in Deon chun ahin mudoh tai. Vincent chun Deon chu anengsetpi chu Deon chun ahin kihetdoh in, chule Chappie in hitia thil phalou abol chu alungnopmopi lheh e. Chuin Vincent chu CEO nu koma chun agache in, ven, Deon in mihem toh robot kikop asemdoh in tun ahiti tai. Hijeh chun kei thilsem khu neiphalpeh in lang ken Chappie khu katha ding ahi, atin. Chuin aman jong a robot len chu ahin chalai in Chappie that dingin ahung lengdoh tai. Deon in jong ahet phat in Chappie kom langa chun agachen ahile, gang member ho jong chu ahung lhung chet uvin, Ninja ho koma chun sum chu athum tai. Alangkhat a Ninja hon jong chun meipum anei phat na chun akikaptopi tauvin, hiche pettah chun robot lenpa jong chu ahung lenglut e. Hiche robot len chun ban neichan ahin kapchap jing tauve. Chuin gang leader pa chun Deon chu ahin kapkha tan ahile, Chappie jong chu ban neichan ahin lekap in scientist pa chu gari a ahin henglut in, drug dealers Ninja ho toh chun ahin jampi uvin, building sunga ahin jamlutpi uve. Chuin lungthim abol uvin, Ninja chu akipedoh in, robot len chu achouvin, hiche kah chun Chappie le Deon le Yolandi chu ajam uve. Ahinlah Yolandi chu gari a ahung kumpeh kit in meipum ahin kichoi in robot len chu ahung kap e. Chuin robot len chun ahin lekap in ahile, Yolandi chunga chun meichang chu apailah apailah lah jengin Yolandi chu apetpet in athi tai. Chuin Chappie chun robot len chunga bomb ana kamsa, ana koisa chu a remote amu phat in, a remote chu alan amet ahile, robot len chu apohkeh in ahalkhat jong akimu tapoi. Chuin Chappie chun Deon chu lab a chun apuiyin ahile, Vincent toh chun ahung kimuto in, Chappie in jong Vincent chu adel in avo in, vo kitin avo in athat dih chet e. Chuin neurotransmitter chu ala in Deon chu abupeh in robot semsa khat toh asuto in robot aso tai. Police hon ahin del phat chun amani jong hilai muna kon chun anah in ahung jamdoh lhon in Ninja umna lang chu ahin jon lhon e. Chuin Yolandi chu agavui khom uve. Chule Yolandi memory transfer abolna device chu ahin mu uvin, Deon toh Chappie chu kitho lhon in, Yolandi mel in robot khat chu asem lhon in, Yolandi chu robot aso lhon tai. Hitichun a film jong hung kichai paipai tan ahi. Hello viewers ho, abonchan nahin vet jeh in kipa thu kahin seiyin, aban video a kimu kit kah diuvin nadamsel cheh tauvin. Bye bye.